Radio Ijwi ry'Amerika risamiranyira i Washington DC mu Kirundi mu Kinyarwanda. Iyo neza nshuti mwese dutaramanye muri kumwe na Frederic Nkulikije. Burundi mutwumvira ku mirongo migufi ya shortwave ku metero 19 no ku metero 22. Mu Rwanda turi ku FM 88.3 radio inshuti ya bose no ku FM 104.3 y'Ijwi ry'Amerika. Ikaze makuru yacu yo kurisa. Abantu babiri barabishwe muri komine Mugamba intara ya Bururi mu manuko w'igihugu. Umwana yoba yapfuye kwa Mungu avuye gusenga, nyina nawe urumva yoba yapfuye kwa mbere wewe zigaba twagisanze mu gikoni. Uyo ni Venuste Ntambaye usitanteri wa komine Mugamba. Perezida wa Tanzania Samia Suluhu Hassan yasozereye urugendo rw'iminsi ibiri yarimo mu Rwanda. Umunonotsi wo mu gihugu ca Belarusiya Kristina Timanovskaya yatangaje uno munsi kwa kabiri ko ariko ashimikira ku mutekano wiwe n'iki gihe ariko asaba ubuhungiro mu karere ka Buraya. Amakuru avuga hirya no hino ku isi yatanguriye muri Nigeria cakiriye miliyoni 4 z'inkingo za COVID-19 Moderna cahawe na leta ya Amerika. Inkuru dushikirizwa na mugenzi wacu Eugenie Mukankusi. Minisitiri w'ubuzima wa Nigeria arabivuze mu gihe iki gihugu cyo mu burengerazuba bwa Afurika gihanganye n'inkubiri ya gatatu y'ubwandu bwa virusi ya corona. Osagie Ehanire yavuze ko inkingo zahageze kandi ko zizashyikirizwa leta ubwo zizaba zimaze kwemezwa kugira ngo zikoreshwe. Guverinoma ya Amerika mu cyumweru gishize yohereje inkingo hafi miliyoni 10 mu bihugu bibiri bituwe kurusha ibindi muri Afurika aribyo Nigeria na Afurika y'Epfo. Minisitiri Ehanire yavuze ko Nigeria ishobora kuzaba yakiriye miliyoni zirenga 40 z'inkingo bitarenze impera z'uyu mwaka. Cyakora yirinze kugira ibindi bisobanuro atanga. Mu minsi mike ishize Nigeria yabonetsemo ubwoko bwa virusi ya corona Delta bwandura cyane. Minisitiri w'ubuzima yaburiye ko igihugu kirimo guhura n'inkuru ya gatatu y'ubwandu. Mu gihugu ubwandu bwariyongereye guhera hagati mu kwezi kwa karindwi. Handuye abantu babarirwa mu 174,325 hapfa 2,149 kuva icyo cyorezo cyadutse mu ntangiriro z'umwaka wa 2020 nk'uko imibare itangazwa ibigaragaza. Urakoze Eugenie. Ibiro vya Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika White House vyarungitse ingabire y'incansho za COVID-19 zigera ku miliyoni 110 mu bihugu 60. Ni inkuru dushikirizwa na mugenzi wacu Diane Inahazo. Itangazo Presidence ya Amerika yasohoye rivuga ko igice kinini c'izo ncanco carungitswe biciye mu mugambi wo gukwiragiza incanco ku isi COVAX wegukira ishami rya ONU ryita amagara y'abantu ku isi OMS mu mpfunyapfunyo no mu migambi itandukanye yo gufashanya mu makungu irimwo iy'ubumwe bwa Afrika n'ibihugu vyo muri Caraïbe. Ibiro vya President wa Amerika vyavuze ko mu gutanga iyo ngabire bishize mu ngiro umuhango President Joe Biden yari yaremeye wo kuzotanga incanco zigera ku miliyoni 80 mu bihugu bitandukanye. Bitegekanijwe ko iyo ntambwe izokurikirwa n'iyindi yo kurungika igice c'umuriyari w'incanco za corona mu bihugu bigera ku 100 bikiri mu nzira y'iterambere. Muri ivyo bihugu hakaba hazorungikwa incanco zakozwe na societe ny'Amerika Pfizer. Urakoze Diana. Mu Faransa ufite icizero cyo kuzobona imiliyoni zirenga 350 z'amadolari yo gufasha abanyagihugu ba Libani mu bibazo barimwo. Ni icizero gishingiye ku nama y'abagwizatunga Ubufaransa uzofatanya na ONU kwakira ejo ku munsi wa gatatu kwisabukuru y'umwaka uheze igisasu iturikiye ku cambu ca Beirut. Ni inkuru dushikirizwa na mugenzi wacu Eugenie Mukankusi. Intumwa zigera muri 40 z'ibigo mpuzamahanga n'abakuru b'ibihugu bitezwe mu nama izaba hifashishijwe uburyo bw'iyakure video conference izabirimo na Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Joe Biden n'umwami wa Yordania Abdullah. Ni inama ya gatatu mpuzamahanga Ubufaransa bwakiriye guhera muri uyu mwaka ushize yo gushyigikira abanyalibani basanzwe bazahajwe n'ubukene, ifaranga ryataye agaciro hamwe n'ubushomeri. Banki y'isi yose ibyita ibibazo bya politiki n'imari bya Libani kuva mu 2019 isi itigeze ibona guhera hagati mu kinyejana cya 19. Iyo nama ije mu gihe hashize umwaka ubumara mu bubiko bw'ifumbire buturitse ku cyambu cya Beirut, abantu barenga 200 bakasiga ubuzima, abandi 100 barakomeretse kandi byangije igice kinini cy'umurwa mukuru. Ubufaransa igihugu cyahoze gikoloniza Libani yafashe ya mbere mu guhuza amahanga kugira ngo afashe icyo gihugu kuva mu bibazo bicyugarije. Perezida w'Ubufaransa Emmanuel Macron yabaye umuyobozi wa mbere wasuye Beirut nyuma mu 2020 iyo mpanuka imaze kuba. Iminsi nyuma yaho yakoresheje inama y'abaterankunga ku rwego mpuzamahanga arongera akoresha indi mu kwezi gushize kwa gatandatu agamije gushakira igisirikare amafaranga ubwo cyari mu bibazo.
urakoze Jenny. Kristina Tsimanouskaya, umunonotsi wo muri Bielorusiya, yatangaje no munsi wa kabiri ko ariko ashimikira ku mutekano wiwe mu gihe ariko arondera ubuhungiro mu karere ka Buraya. Ni nyuma yaho abatetsi mu gihugu ciwe bagabishije ko bazomuhana. Inkuru dushikirizwa na mugenzi wacu Fidele Nyongabo. Tsimanouskaya afise imyaka 24 muri iki gihe, ashaka kubandanya umwuga wiwe w'umunonotsi. Afise imigambi yo guhiganwa inshuro zibiri mu nkino mpuzamakungu zo muri kazoza. Amenyesha ko muri iki gihe ashaka kubonana n'abantu bamufashije hanyuma afata ingingo ku ntambwe ikurikira. Abategetsi bo mu gihugu ca Pologne baramuhaye impapuro zimwemerera gusaba ubuhungiro ku munsi wa mbere, inyuma yuko avuze ko abategetsi barongoye abanonotsi baserukiye Bielorusiya mu nkino mpuzamakungu Olympique z'i Tokyo bagerageje kumutahana ku nguvu. Yabwiye abategetsi Tokyo ko yarafise ubwoba ko umutekano wiwe wari kugeramirwa mu gihugu ciwe. Umugwi uharanira agateka ka muntu watangaje ko wamuguriye itike y'indege izomujana ejo kwa gatatu ku mugwa mukuru wa Pologne Varsovie. Mushikiranganje ajejwe imigenderanire wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Anthony Blinken yaratangaje ku munsi wa mbere ko leta ya perezida wa Bielorusiya Alexander Lukashenko yariko igerageza gukora ikindi gikorwa c'ububisha burengera imbibe mu gutuma Tsimanouskaya ataukanwa ku nguvu kubera gusa yakoresheje uburenganzira bwiwe bwo gushikiriza ivyiyumviro. Blinken amenyesha ko ivyo biciye kubiri n'ibiranga inkino za Olympique kandi ari gitutsi ku burenganzira ngenderwako kubera izo mvu atawo vyihanganira. Ivyo vyabaye inyuma yuko Tsimanouskaya anebaguye ukugena abategetsi bafasha abanonotsi baserukiye igihugu ciwe. Muri kumurabandanya kumviza iradio Ijwi ry'Amerika isamena i Washington DC mu Kinyarwanda. Mu kanya amakuru yo mu karere ka Afrika ibiyaga binini. Amakuru yo mu karere tuyatanguriye mu Rwanda. Perezida Samia Suluhu Hassan wa Tanzania kuri munsi wa kabiri yasozereye urugendo rw'iminsi ibiri mu Rwanda. Uyu munsi urugendo rwiwe yaruhariye kugendera inganda zitandukanye zikorera mu Rwanda. Ni inkuru ya Sunta Kaboyi ari Kigali mu Rwanda. Mbere yo gusubira mu gihugu cye ku gicamunsi cyo kuri uyu wa kabiri, Perezida Hassan ari kumwe na Perezida Paul Kagame w'u Rwanda basuye agace kahariwe inganda kari Masoro mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali. Abayobozi basuye uruganda rwa Marafone rukora za telefoni zigendanwa, basuye uruganda rwa Volkswagen iteranya imodoka. Izi nganda zombi zubatse Masoro. Aba bayobozi kandi banasuye uruganda rw'Inyange rutunganya amata, amazi y'imitobe ituruka ku mbuto zinyuranye rwo ruherereye mu karere ka Kicukiro mu mujyi wa Kigali. Muri iki gice cyahariwe inganda niho hubatse uruganda runini rw'abashoramari baturutse mu gihugu cya Tanzania ruzwi nka Zamu. Uru ruganda rukora imirimo inyuranye mu Rwanda, rwahoze rutanga inkunga mu gushyigikira umupira w'amaguru mu Rwanda. Uru ruganda rwahoze kandi rufite na televiziyo ya Azam TV, abayikoreye bakemeza ko yabahinduriye ubuzima. Umunyamakuru Christophe Karenzi ni umwe mu bahoze bakorera Azam TV. Mu mwaka wa 2015 twatangiye muri Azam twogeza imipira, hari nako nataraga amakuru. Mu by'ukuri hari akamaro byatugiriye ko twamaze imyaka imwe nubwo bwose kontra ikirangira bahita basubira Tanzania. Nkurikije n'iyo myaka imwe nakoranye na Azam, hari byinshi nungukiyemo. Ikintu cya mbere ni ukora muri televiziyo ikomeje twerekanaga imipira no ku bakinnyi, kuko twerekanaga amashusho, noneho ugasanga umukinnyi turamuvuze turamutatse tugaragaza ibikorwa byinshi yagiye akora, bikamenyekanisha ugasanga umukinnyi waje kumugura. Nuko abakinnyi bagiye bamenyekana mu by'ukuri, kandi tukavanga tukajya za Burundi tukajya muri Uganda kwerekana imipira. Uru ruganda rw'Abanyatanzania ruzwi kandi mu gukora ifu ikunzwe mu Rwanda. Ku bakorera uru ruganda muri iki gihe b'Abanyarwanda nabo bemeza ko bazamuye bakuye mu bushomeri. Ntezamaso Gerard ni umwe mu bakora muri uru ruganda rwa Zamu mu Rwanda. Icyambere nuko byatumye hari icyo nongera ku muryango wanjye kugereka imiturire no kwiga kw'abana. Ikindi no kuba nanjye nashoboye kujya muri Tanzania nkanahareba uko ameze, ntabwo byose ari nkizi, no kuba mbese mu mushahara mwiza kandi ushimishije. Nk'umuntu wari ukuze imbere y'imyaka 8 uyu munsi akubonye yavuga ngo iki? Imbere y'imyaka 8 ntarajya gukorayo, urumva ko n'imyumvire yari hasi cyane ku raporo y'uko no kugenda guhura n'abandi bantu. Urumva ko duhura n'abandi bantu hari ibyunguka byinshi byo ushobora ibyubamo cyangwa se n'ibishobora kugenda nazo kureba ugeze mu bihugu byo hanze. Noneho icyo gihe inyungu za nabwo urumva ko mu bwongo cyangwa mutwe urajijuka. Aho nza muri Azamu ntarona ntuye imbere Kigali, ako nari musenze gutura yitwa ku Muyombo no ntuye. Uwo mpageze nashoboye kuhabona uko mbahubaka
neza abana kwiga hari abari kwiga ubu ngubu abandi basa n'abarangije ko buri guheza wenda nuko ndabona nduva nta kibazo cyane. Itangazamakuru ntiryabashije kumenya icyo aba bayobozi bombi bavugiye mu gice cyahariwe inganda kuko nta kiganiro cyihariye bahaye itangazamakuru. Uruzinduko rwa Perezida Suluhu rwashojwe kuri uyu wa kabiri rusize u Rwanda na Tanzania basinyanye amasezerano 5 agamije ubufatanye mu koroherezanya mu ishoramari n'ubucuruzi. Amasezerano ibihugu byombi byasinyanye kandi arimo ay'ubufatanye mu ikoranabuhanga n'itumanaho, byasinyanye kandi ay'ubufatanye mu bijyanye n'urujya n'uruza rw'abantu n'ibintu, uburezi n'amabwiriza agenga ibijyanye n'imiti. Perezida Kagame nyuma y'isinywa ry'aya masezerano yavuze ko bigaragaza ubushake bw'ibihugu byombi mu kurushaho guteza imbere umubano ubyara inyungu. Ku ruhande rwa Perezida Hassan wa Tanzania we yavuze ko ibiganiro yagiranye na Perezida Kagame byibanze ku kureba uko ubucuruzi bukorwa hagati y'ibihugu byombi bwatezwa imbere kurushaho. Abikorera bo mu Rwanda bagaragaza ko ibicuruzwa byabo ibyo bavana hanze ndetse n'ibyo bohereza hanze ibigera kuri 90% binyuzwa mu gihugu cya Tanzania. Raporo y'ikigo cy'igihugu cy'ibarurishamibare mu Rwanda yo mu kwezi kwa gatatu uyu mwaka igaragaza ko ibicuruzwa u Rwanda rwakiriye biturutse mu gihugu cya Tanzania bifite agaciro ka $33.75 mu madolari y'Amerika, ni ukuvuga asaga gato miliyari 30 mu mafaranga y'u Rwanda. Mu kwezi kwa kabiri k'uyu mwaka ibyari byatumijwe byari bifite agaciro ka miliyoni 29.97 mu madolari y'Amerika, ni ukuvuga asaga miliyari 27 mu mafaranga y'u Rwanda. Mu mwaka wa 2019 ishoramari ry'abanyatanzania ryanditswe mu Rwanda ryo ryari rifite agaciro ka miliyoni 5,469 z'amadolari, ni ukuvuga asaga miliyari 5 mu mafaranga y'u Rwanda. Asumta Kaboyi, Ijwi ry'Amerika, i Kigali. Dukubite mu Burundi, abantu babiri barayibishwe muri komine Mugamba intara ya Bururi manuko w'igihugu. Igipolisi kivuga ko camaze gutangura amatohoza ndetse ko camaze guhagarika n'abantu bikekwa ko ari bo bari inyuma y'ubwo bwicanyi. Ni inkuru dushikirizwa na mugenzi wacu Pierre Kabera niyo nkuru ari Kigali mu Rwanda. Abantu babiri bishwe bakwije igitigire cy'abantu 4 bishwe mu ntara ya Bururi mu bumanuko bw'igihugu mu minsi 4 iheze. Abaheruka batowe biziga kuri uyu wa mbere ku mugoroba n'umwana w'umunyeshuri na nyina bahora baba ku mutumba Mugendo Ndengo muri komine Mugamba intara ya Bururi. Abakoze iryo bara ntibaramenyekana. Ico bikoze uwo mwana w'umukobwa basize bamuhamvye mu ngundu y'igitoke. Mustaneri wa komine Mugamba Venuste Ntawombaye yabwiye Ijwi ry'Amerika ko abo bagizi banabi boba bakoranye n'umukozi wo mu rugo kugira ngo ibararigwe. Arasigura ingene vyagenze ku makuru abajejwe intwaro bafise. Umutekano muri rusange hari mu muntu ifate neza atari ivyo byabaye ku munsi wa Mungu no kuwa mbere. Umwana yoba yapfuye kuwa Mungu avuye gusenga kuko nyina nawe yacaje gusenga iya kabiri atazi ku mugoroba, abajije umukozi acamubwira ko yitwaye inakuru. Hanyuma tarabaza kwa inakuru baramuhakanira ko atari yari, acayibaza ko ahandi yoba yagiye kuwa mbere mu gatondo atarabaza musaza we aho kwa inakuru ntisi kure yaho bavuga ati kara ntawe uhari. Rero urumva ko umwana yari yamwishe uwo mukozi aramuka ko wewe yaranahambwe ahantu mu gitoki, ariko nyina nawe urumva yoba yapfuye kuwa mbere wewe zigaba twagisanze mu gikoni. Igipolisi muri ako karere cemeza ko camaze gutangura amatohoza. Abantu 5 bamaze no gufatwa. Mustaneri avuga ko amatohoza ariyo azokwerekana wakoze ubwo bwicanyi. Ahamagarira abanyagihugu kudomo rutoki kuri uwo wese bobona atembera muri iyo komine batamuzi. Mu kibano bahakanye n'abantu babanye neza n'ukuri basenga gose, nico kibatangaje abantu nta gituma babona. Tutari mu matohoza tutohoza ku bantu kugira tumenye uwo mukozi ahageze, hanyuma bikunze tumufate turonge imvo. Abanyagihugu babwira ko bokorera n'amakomite ashinzwe umutekano abenegihugu bagakora, hanyuma na cyane cyane nk'ibintu tugize imisi tubabwira by'abakozi ko babasanzumisha bakabandika bakamenya iyo bava. Umushikizamanza mukuru wa Republika yaheruka gutangaza mu mpera z'indwi yeze ko ubwicanyi nk'ubwo bwasubiye kuba bwinshi mu gihugu. Sylvestre Nyandwi yavuze ko iyo ubwo bwicanyi budahitanye abajejwe intwaro buhitana abanyagihugu ataco bazira. Mu ntara yavuze ko ubwo bwicanyi bwabaye bwinshi na Bururi iri mu bumanuko bw'igihugu.